Раҫҫей пуласлӑхӗ ялсен аталанӑвӗнче. Ҫак шухӑша тӗпе хурса Чӑваш Енри кашни муниципалитетрах ялти тата пӗчӗк хуласенчи шкулсен форумӗ иртет. Нумай пулмасть Елчӗк тӑрӑхӗнчи ҫамрӑксем Патреккелти пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулта пухӑнчӗҫ. Тӗлӗнмелле хӑвӑрт улшӑнса пыракан тӗнчере ялсене мӗнле аталантармалла? Самана таппинчен юлмасӑр тӑван йӑла-йӗркепе ӗмӗрхи хаклӑхсене епле упраса хӑвармалла? Ҫак ыйтусем пире малашлӑх пирки шухӑшлаттараҫҫӗ. Пуласлӑх вара ҫамрӑксенче-ҫке. Апла пулсан паха шухӑшсене ырана хӑвармасӑр паянах вӗсемпе ӗҫлемелле. Мӗнле майпа-ха? Паллах, ҫитӗнекен ӑрӑва тарӑн пӗлӳпе тӗрӗс воспитани парса тӑван тӑрӑхшӑн усӑллӑ ҫын пулма вӗрентмелле. Ҫакӑ ҫемье тата шкул тивӗҫӗ пулмалла. Эпир педагогсем, наставниксем. Пирӗн урлӑ чӑнах та питӗ нумай ачасем тухаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен юратнӑ шкулне килсе питӗ нумай кирлине илеҫҫӗ. Паллах, ҫак кашни илекен шухӑша, ӑса вӗсем тӗпе хурса хӑйсен пурнӑҫӗнче тӗрлӗ професси алла илмелле. Ҫак профессине алла илсе вӗсем чи малтанах ӗнтӗ яла юлмалла. Ҫак тӗп тӗллев те вӑл пирӗн паянхи форумра. Ялсенче халӗ йӗркеллӗ ӗҫ тупма ҫук тени ҫамрӑксемшӗн хулана тухса тармалли сӑлтав ҫеҫ тейӗн. Чӑннипе вара чылай ҫӗрте аслӑ пӗлӳллӗ специалистсем те пайтах кирлӗ. Больницӑсенче тухтӑрсем, шкулсенче вӗрентекенсем ҫитмеҫҫӗ. Пӗтӗм шкулсенче учительсем ҫитмеҫҫӗ, коллективсем аталса пыраҫҫӗ. Чӑнах та ҫамрӑксем шкулсене ӗҫлеме килесшӗн мар. Шкулта ӗҫлекен учительсем вӗсен ирӗксӗрех темиҫе предмет вӗрентме тивет. Нумайӑшӗ тепӗр предмет вӗрентмешкӗн тӗрлӗрен хушма пӗлӳ илеҫҫӗ, дипломсем илеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен тӗп профессипе ӗҫлемешкӗн специалистсем ҫитмеҫҫӗ. Ял хуҫалӑхне илес пулсан та ӗҫҫи вӑхӑтӗнче трактористсем ҫителӗксӗр. Ҫавӑн пекех юристсем, бухгалтерсем кирлӗ. Ҫавах та аякра чап шыракан ял ҫамрӑкӗ тӑван тӑрӑха таврӑнма темшӗн васкасшӑнах мар. Ҫакна шута илсе Шупашкартан килнӗ тӗрлӗ аслӑ шкулти преподавательсем ачасемпе секцисем ҫине пайланса ӑсталӑх сехечӗсем ирттерчӗҫ. Паянхи кун ҫамрӑксем шкулта вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн пысӑк пӗлӳ илесшӗн, укҫа ӗҫлесе илесшӗн. Аслӑ пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн нумай ҫамрӑксем ялта та бизнес уҫма пултараҫҫӗ. Вӑйкана кирлӗ, ӗҫлемелле. Эпир пӗрремӗш утӑмсем тума пулӑшатпӑр, ӑнлантарса паратпӑр хальхи ҫамрӑксене. Форум программи анлӑ. Классемпе коридорсенче ачасен вӗренӳ туртӑмне палӑртакан пултарулӑх сехечӗсем, экспресс-тестсем иртрӗҫ. Ҫак тӗрӗслев вӗрентекенсемшӗн те кӑсӑклӑ. Ҫак лаптӑкра ачасемпе вӗрентекенсем проект хатӗрлеҫҫӗ. Пирӗн Елчӗк ял тӑрӑхӗ мӗнлерех пулӗ-ши 15 ҫултан? Питӗ кӑсӑклӑ пулмалла. Ӗмӗтри проектсем, паллах, хавхалантарса кӑмӑла ҫӗклеҫҫӗ. Вӗсене пурнӑҫа кӗртесси вара урӑх ыйту, вӑл ҫамрӑксен тавҫӑрулӑхӗнчен нумай килет. Тӗлпулура Елчӗк тӑрӑхӗнчи мӗнпур шкултан пухӑннӑ ачасем пӗр-пӗрин пултарулӑхӗпе паллашрӗҫ. Ку тӗллевпе шкулта курав та ӗҫлерӗ. Сӑмах май, ҫак кавирсене Патреккелти тарават хӗрачасем хӑйсем тӗрленӗ. Илеппӗр пусма, йӗп, йӗппе ӑшне ҫиппине тӑхӑнтартса пуҫлатпӑр. Чышапӑр пусми ҫине, кӑларапӑр, чышапӑр. Кӑларнӑ чышнӑ тӑрӑшӗ пӗр 3 миллиметр пулмалла. Эсӗ туса пӑх-ха халь. Аванах пулать мана килӗшрӗ. Ялти шкулсен республика шайӗнчи форумӗ халӗ кашни муниципалитетра иртет. Ҫитӗнсен тӑван тӑрӑхрах ҫемьеленсе пурӑнма чӗнни ҫамрӑксене шкулта чухнех тӗрӗс йышӑну тума пулӑшать. Хула пысӑк, кӑсӑклӑ. Ну, хам эпӗ МВД полицине кашӑн. Ман ҫамек тӗп тӗллев ӗмӗт Ҫавӑнта кайма малалла шухӑшласа пӑхсассӑн хам та яла таврӑнап тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та ачасен хӑйсен юратнӑ килне, ялне, районне манса кайма тӑрӑшмалла мар. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Дмитрий Макаров.